Jengibre y menta, dos excelentes ingredientes que funcionan como expectorantes naturales que detienen la irritabilidad y el dolor de la parte superior de la garganta, algo clave para combatir la tos seca. Para preparar este remedio, utiliza 3 cucharadas de jengibre picado, 1 cucharada de menta seca, 4 tazas de agua y 1 de miel. Recuerda picar bien el jengibre para añadirlo junto a la menta en las 4 tazas de agua y 1 taza de miel y hervirlo, dejándolo cocinar en fuego lento por 15 minutos. Después de ese tiempo, dejar enfriar y guardar. Toma 1 cucharada cada 3 o 4 horas, ya que puedes dejar el jarabe en la nevera hasta por 3 semanas. La información anteriormente expuesta no reemplaza la opinión médica y el uso de estos métodos siempre serán bajo su responsabilidad.